The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 sikpar ni 24 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Lailenpi khuapi sac ralkap sakhan cu CNL CDF ṭangṭi phu nih an lak. Lohkai ah ralhrial mawṭaw pakhat cu sac ralkap nih an kah ruangah ralhrial 14 nunnak a liam. Nizan November ni 23 ah MNDAA nih Kokang hmunram sac ralkap sakhan pahnih an lak chap. A dihlak sakhan 66 an lak cang. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat farm bawl ka si. Chin ramkulh Matupi peng chung Lailenpi khuapi cu Chin hriamtlai phu CNA le CDF ṭangṭi phu nih nihin November 24 zinglei ah an lak khawh tiah theih a si. A luancia November ni 19 zanlei ah Lailenpi sac ralkap sakhan cu CNA, CDF Thantlang, CDF Mara, CDF Matupi, CDF Lautu le CDF Zophei ṭangṭi phu hna nih an kah. Sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah Chin ralkap phu hna nih nili a rauh hnuah an lak khawh. Sac ralkap pawl nih vanlawng an hman ruangah Lailenpi khuapi mi pali nunnak a liam i biakinn le sianginn telin inn hra hrawng a rawk dih. Lailenpi sac ralkap sakhan laknak kong he pehtlai in CNA in ṭuanvo ngei pakhat nih cun ralkap pawl nih sakhan cu an chuahtak dih. Hriamnam cu an zampi dih nain meithal kuan belte cu tam ngai kan lak khawh tiah a chim. Cu sakhan kahdohnak ahcun sac ralkap bawi pakhat Su Win Htay a thi tiah CHRO nih an langhter ve. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah nihin November ni 24 in vanlawng in khualtlawn ṭhan khawh a si cang lai tiah vanlawng ticket zuarnak zung in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Kalaymyo vanlawng bual pawngah bomb a rak puak i November ni 21 in 23 tiang vanlawng khualtlawn kan rak ngol nain November 24 thawkin a hlan ning kel tein khual kan tlawng kho ṭhan cang lai tiah Chin World ah a chim. Kalaymyo ah vanlawng a lut chuakmi hi MNA, Air KBZ le Air Tanlun hna an si an, an rak si i tukum 2023 thawk ah khan Air KBZ le Air Tanlun cu caan rikhiah loin an i din cang. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Chin ramkulh chaklei Kale pengkomh le Tamu pengkomh in tualchung mi hna cu Kalaymyo vanlawng deuh in khual an tlawng hna tiah theih a si. India ram Mizoram ramkulh Kolasib pengkomh ah kum 14 tluk nu pakhat a tlaihhrem ruangah Kolasib pengkomh biaceih zung nih sual an phawtmi Myanmar rammi Pu Mang Tin Dam cu November 23 2023 ah kum kum 20 thongthlak ding le rupees 5000 liamter ding in bia an ceihpiak. Myanmar rammi kum 20 le kum 8 tluk Pu Mang Tin Dam cu kum 14 tluk nu ngakchia pakhat cu zanriah ei a rak sawm i an inn ah thlah ti loin 2020 November ni 20 in 21 hrawngah Aizawl lei kalnak lam ah kalpi in a rak tlaihhrem tiah an chim. Mang Tin Dam hi Kalaymyo Tahan khuami a si tiah Mizo lei media nih an ṭial. November ni 26 2020 ah Kolasib Police Station ah FIR a lut i Mang Tin Dam cu palek nih an rak tlaih colh. Palek nih hlathlainak an tuahmi tete cu biaceihzung ah chuahpi a si hnu in biaceihzung nih sual an phawt. Kolasib biaceihzung nih Pu Mang Tin Dam cu ngakchia tlaihhrem runvennak upadi Protection of Children from Sexual Offence Act POCSO Act Section 6 le Indian Penal Code 363 in 2023 November 23 ah Kolasib pengkomh biaceih bawi Pu R Vanlal Ena nih kum 20 thongthlak ding le rupees 5000 liamter dingin bia a rak ceihpiak. Sian ramkulh chaklei Lohkain khua ah sac ralkap nih ralhrial mawṭaw cu hriamngan in an kah ruangah ralhrial mi 14 nunnak a liam tiah MNDAA nih an chim. November ni 22 zing suimilam pakua le cheu ah Lohkain, Tumching, Hmunram in a kalmi ralhrial mawṭaw cu sac ralkap nih hriamngan in an kah i mawṭaw cu a puak i a chungah aa citmi ralhrial minung 14 an nunnak a liam tiah theih a si. MNDAA in chimnak nawlngeitu Li Chiawen nih cun ralhrial mawṭaw a kaptu hi Lohkain khuaum sac ralkap an si tiin Khatit Media ah a chim nain sac lei cu MNDAA nih an kahmi a si tiah an ti ve. November ni 11 lio zongah sac ralkap nih hriangman an rak kahmi kuan cu Pasincaw ah a rak tapmi ralhrial umnak chungah a rak tla i a thimi le aa hliammi an rak um. Yakhan ramkulh Pyohtaw khua ah sac ralkap nih ralphaw hman dingin an tlaihmi tualchung mi 104 cu a voihnihnak kan chanhchuah ṭhan hna tiah AA nih an thanh. November ni 23 zanlei ah Pohtaw peng ah sac ralkap nih an rak tlaihmi naupawinu hna le kum upa tartalin tualchung mi 104 cu kan chanhchuah khawh hna tiah AA nih theihternak an tuah. November ni 21 lio ah sac ralkap nih ralphaw hman dingin an rak tlaihmi minung 120 cung a voikhatnak ah an rak khamh khawh hna i atu hi a voihnihnak a si. An dihlak minung 224 an chanchuah khawh cang hna tiah theih a si. November ni 16 ah sac ralkap nih ralphaw hman dingin an rak tlaihmi Pohṭaw khuami hna zong bawmh khawh dingin AA nih an i zuam cuahmah. Cu pinah Pohṭaw peng Yaphi tlang pawngah a ummi sac ralkap tilawng nih November 22 zing le zaanlei ah hriamngan an kah i Pohṭaw khuachung ah hriamngan kuan a tlak ruangah inn an rawk i a kangmi zong an um tiah theih a si. Myanmar ram chungah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak hnu in Myanmar ram chungah phungning loin a ummi China rammi pawl cu China cozah nih kir dih dingin a theihter hna hnuah sac lei zong nih cu kongah cun ṭuanvo an lakpi hna. China Myanmar ramri hmunram chungah phungning loin a ummi ramdangmi pawl cu an umnak ram cio ah an kirter cang hna i November ni 22 ni ah minung 5400 leng kirter an si tiah sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Htun nih cun a chim. Ramri hmunram chungah phungning loin a ummi ramdangmi pawl cu chekhlatnak an tuah hna hnuah an ram cio ah an kirter cang hna. November ni 22 ni ah ramri hmun kip ah a ummi China rammi pa 1091, nu 97, an zate 1288 cu China cozah sinah an kirter hna i cu ni tiangah minung 5406 an kirter cang hna. Cu pinah ramdangmi hna zong anmah le ram cio an pehtlaihnak hna hnuah an pehtlaihpiak hna hnuah China ram in an umnak ram cio ah an kirnak ding tawlrelpiak an si. Ramri hmunram phunglam humhimnak, remdaihnak le phungning lo rianṭuannak khamnak ding caah China cozah he i bawm in kan ṭuanṭi tiah sac chimphuannak nawlngeitu nih cun a chim. China Myanmar ram thluan Myanmar ram leikap ah hrambunh in a ummi online in mi a hleng mi a hlen mi hlen a hmangmi pawl cu dantat ding in China ram nih tuan ah thanhnak a rak tuah bal cang. Sagaing ramṭhen Tamu peng Tanan khua sac ralkap sakhan pahnih cu tualchung hriamtlai phu le Kuki hriamtlai phu KNA nih November ni 22 ni ah luhhnawh in an lak khawh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu November ni 22 zinglei suimilam 8 hrawng in an thawk i Tanan khua sakhan pakhat cu an kah hmasa. Zanlei suimilam 5 hrawng ah sac ralkap Sianni hriamtlai phu SNA le Meitei hriamtlai phu an umnak sakhan cu an kah ṭhan i nikhat chungah sakhan pahnih an lak khawh tiah tualchung hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Tanan khua kahdohnak ah cun Meitei hriamtlai phu in ralkap pakhat a thi i minung panga hliamfak ngai an pu tiah Manipur Imphal thawngzamhnak pakhat nih a thanh nain fehtermi thawng fiangtu cu a um rih lo. Tanan khua tualchung mi hna zong an innlo chuahtak in an zaam dih hna tiah ral a zaam vemi nu pakhat nih a chim. Tanan khua cu Tamu chaklei Tamu in Awngzei motor lampi cungah a ummi a si. Tamu in meng 30 le Awngzei in meng 10 hrawng aa hlatnak ah a ummi khua a si i Sianni hriamtlai phu SNA le Meitei hriamtlai phu an pawl an cawlcangh ngainak hmunram pakhat a si. Sagaing ramṭhen Humalin peng Suipi khua ah sac ralkap Sianni hriamtlai phu SNA le Pyusawṭhi phu fonh sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih nihin November ni 23 ah an kah i sac ralkap chungtel pariat an tlaih hna. Hriamngan zeimawzat zong an lak khawh tiah theih a si. Sac ralkap Sianni hriamtlai phu SNA le Pyusawṭhi phufonh sakhan cu Khamti pengkomh Battalion 1, HPDF 124, HPDF Mucu phu le CDM palek phu fonh nih an kah tiah theih a si. Kahdohnak ahcun sac ralkap nih vanlawng hmangin an bawmh hna nain sac ralkap chungtel pariat kan tlaih hna pinah hriamngan zeimawzat zong kan lak khawh tiah tualchung hriamtlai phu in ralkap pakhat nih cun a chim. Atu zarh chungah kahdohnak fak a chuak khomi a si ruangah Nawngpawng, Pingkhuh, Nan, Phawngping motor lampi le Suipi Hu Malin Phawngpin tlang Phawngpin tilawng lampi cu a hman rih lo dingin Hu Malin peng tualchung hriamtlai phu HPDF 124 nih nizan November 22 ni ah thanhnak an tuah. Sagaing ramṭhen Ye-U peng Awngta khua umpi Sawṭhi sakhan cu PDF nih an lak pinah sac ralkap pakhat le Pyusawṭhi paruk an tlaih hna tiah theih a si. Nihin November ni 24 zinglei suimilam 4 ah Ye-U peng Awngta khua Pyusawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu nih an luhhnawh i zing suimilam 5 le cheu hrawng ah an lak khawh. Pyusawṭhi sakhan kan kah hi suimilam pakhat le cheu chung a rau. Kahdohnak ah Pyusawṭhi inn pakhat zong a kaang i Pyusawṭhi nu pawl tu cu kan thlah ṭhan dih hna. Sac ralkap pakhat le Pyusawṭhi paruk tu cu kan tlaih hna. A thimi ralkap ruak cu chim awk a ṭha rih lo tiah PDF nih cun an chim. Awngta khua Pyusawṭhi hruaitu Aung Naing Htun cu a sami a luat. Hmunhma thenhhlimhnak kan tuah lioah sac ralkap Mi-35 nih zing suimilam pakua tluk ah a kan kah. Sac ralkap nih Mi-35 in kahdohnak an tuahnak ah a rawkralmi cu ṭha tein kan hngal rih lo. Sac ralkap carbine meithal zun khat kan lak i kanmah lei in PDF ralkap pathum hliam an tuar tiah a chim chap. PDF nih sakhan an lak hnuah Ye-U khua in sac ralkap motor pathum nih ralkap thazaang an chap i Kanbalu peng Kabu lei ah rallam an sial caah tualchung mi a thong in ral an hrial tiah theih a si. Kokang hmunram chung sac ralkap sakhan pahnih cu nizan November ni 23 ah Kokang hriamtlai phu MNDAA nih an lak khawhnak kong MNDAA chimnak nawlngeitu nih a chim. 1027 operation kong he pehtlai in Kokang hmunram chung kahdohnak kong biaruahnak ah Sishan hmunram ralkap sakhan pakhat le Tungsian hmunram ralkap sakhan pakhat an lak chapnak kong cu MNDAA chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Nizan ah sakhan an lak chapmi pahnih telin MNDAA nih 1027 operation an kalpi hnu thlakhat tluk ah sakhan 166 an lak khawh cang. Operation ah aa tel vemi Ṭaang hriamtlai phu TNLA nih sakhan 46 nak tlawm lo an lak khawh ve i hriamtlai phu unau thum nih sakhan 212 an lak khawh cang tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralkap nih vanlawng hmangin kahdohnak an tuah i Tingni peng Namsat hmunram kahdohnak ah a khumi sivai, sivai bomb pawl an hman tiah MNDAA chimnak nawlngeitu nih cun a chim. Sac lei nih sivai a ngeimi bomb lungli an hman ruangah mipi ralkap cheukhat an ri i asinain an nunnak ca tiangah ṭihnungmi cu a si lo. Bomb khu aa tonmi cheukhat cu an lu a fak i luakchuak in an um hna tiah a chim chap. Sac ralkap pawl nih a luancia November ni li Leshio Meichiat ralkap sakhan kahdoh lioah cu bantuk bomb cu an rak hman bal cang. Cu pinah November ni 18 ni Namkham khuapi sac ralkap sakhan TNLA nih an rak kah lio zongah an rak hman cang tiah TNLA nih an thanh. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.